langa le fia manu malo le unga leo le tosini o o te whaamani no ua leo le tino a ia si iti a ke riso o le taua langa le fia manu malo le unga leo le tosini o o te whaamani no ua leo le tino a ia si iti a ke riso Susu ole atua na te maatupu Toi upu nei a polo ia e wha amalosi Malo oi le langi le taui O awe lulu o oi wha asusu ole atua na te maatupu Si iti a ke riso Toi upu nei a polo ia e wha amalosi Molo oi le langi le taui O awe lulu o oi wha asusu O le atua na te maatupu Soa te lavo o le te amenga fo Ma ai le masa ua so Tu ilunga lala me pa awane iti nei A loto tele o tele Kaya ina Soe talamo o le te amenga fo Ma ai le masa ua so Tu ilunga lala me pa awane iti nei A loto tele o tele kaya ina Loto tele o tele kaya ina Yosua
Stefan. Chichi ya kwa kumbero, Tangi liwoga o fa'ala velave ua sao pe lava o le aso malo na ngana pe o le lo malo na fuata se ai o ita e le po mai o nei mau mea wa tutupu mai ai lea o te ono sa I se ia pele tai o le ai matanga o le nei mafutanga na ui ala malama e masani le kerisiano I ana tu e fa alea mama na sao le tali te iai se aso ai tato no ko matau vai tatalo e pule le atua I le ta
me olona vida ngalo awe ole lofa silile nai lole aroma le tele mea ono oso ifuale fa amasino io tato tangata lilo o ia lea na te tofia o e tolua ina ia faatasia lona fina ngalo ia o malu e male fia fia eu fai mai nisi ele tatau ela ititi lona mafafau ai ma lona mafafau ai mana tua samuelu ia yese malana fatau au e matutua sa malu ali ae na whaauina lava le wiki o alau le tua soe ele malamalama hai lava se isi Ue bagai ia toe ai lo tau tuai ai lo fa koe ia so ia e lu ia oi lu ia lu ia foi tato uma lei tu lo e tu wai o Yesu wala tu fio mai ai fai o la tali lo ai pele la no lagi lo so e fa lo I say on to mai o fea le tuolo e tuai o e a Yesu uala talo na tole fio mai ai a fai o la tali lo e ai tale rano lagi lo so e fa lo mo I say on to Tima Saulia Saul I don't wanna know to la iva me my soul to fatua isaule yo Yesu ole pai chocho ia ole ala upumoni maleo e te tauru ai le manu e malesa o lo tonga sea e le aunga e le rano la di faso Praise the Lord. Solane a Yesu e te mawa i le fide bu wana o ia le lage a i le aso e o mai ai le a i ra e le au ka le le lano lagi faso e sa te le mawa se fia fianga ai tu mui bua bua nga sola nei ai Yesu e te mawai le file bu wana oia le la mea
ile asoe o mai oi lea Sawi a saulo a oi anu amano Tula i vane mai soia te chofatua i saune i o Yesu o le pai chocho ia o le ala upumoni ma leon e te tauru ai i le manu e ma le saolo tonga Ole ai ula pese Bobo o mango o e la pene Takia ma futa ma oe Ne atare pauta mina tene Ka osi au fautua Usoe ia e mana tua Rau ma fili filinga Ele mawhai o na whaia i le nu Ole ai u lau pese Momo ngamo o e lau pele Ta fia mafu Tama oe, i le asuna te whaminga tele Ka Osi au whautua, Usoe ia e mana tua Rauli Uno fili filinga Ele mawhai o na whaia i le nu Glory! Hallelujah! Tula i vane mai soi Te toi whaatua I saune i o Yesu o le pai tato Ia o le ana upumoni ma leon E te talu ai Ia ma le saolo tua Sawi a saulu A oi anu amano Tula i vave mai soia Te fatua I saune i o Yesu o Ai te toa o ia o le ala upumon ma leon E te taunu ai i le manu Esa olo tonga E te taunu ai i le manu Esa olo tonga Amen. Sai da rofa maranga le tua. A toma o fia le tu raro na rofa maranga le. E ne kai me. Mori tuai o na senga. Pa o si dia ma fa nau. Au ai ha tua. Deus Sunga mala E ngalo o Deus Tato matanga i sila Telo ngalo e man deisa e Felswani a ma o whakatang Uso e man uiara o whainga pala Rest in peace. Also no whaanga tu mau le lang. Ni ngalo e. Ni tu lai mo le toi whamau ron whananga. Ma o si liama whanau le tu ia anga. Ma no whaalo mo o tole. Pama ron whananga mai le tua.
politician. We are up to it. We are finding a man doing a barrel. I didn't provide. Well, I won't see them and find out. I'm not sure. We have to do that. And the funny is that 2 or 3 years Sama. We're doing a tour for Fanga for them to time. I'm here tour. De lavar via Hawaii, fai tá Covid, não fa anga mo si dia man fa nau, man dia não fai nga pulang tu no mar. Manuia não fai nga maranga tu na mala. Ya, tau nu manuia não fai nga maranga. Mata te misia pe oi os tangata whainga ruenga marosi. Oi os tangata lua tōrua mga ruenga I whai. Te lei mana oi i ola whalolo seisi. Te mana oi manuia uma te maiti o wā inga. Mata te mana tua I pia oi. Te whoina o atu whama whanwhananga. Se o se pele ia ana mai whanau. Monique, Dusty, Margaret, Tawanga. Te whawhana o Monique. E mau pe o tau whama whanwhananga mai le li. Malona I while mu. E taina ni whoi. E whare tua po tina matua ia Tawanga. Yo atu ia te ia maluna I ngā atua whamawhanwhananga mai le tua. Mawa umai o tau le alofa mai le atua, marana while mu. Mātou te mana tua I pēr uma o tau ia mātou tāsanga. Pa te whoi o mātou ainga uma lawa New Zealand, wō mai māsani. Yo atu ia I whamunianga le atua, marana while mu. Mātou te mana tua I pēr uma o tau ia mātou tāsanga. Pa te whoi o mātou ainga umalawa New Zealand, wō mai māsani. I o atu ia I whamunianga le atua. I o atu atu ngā mala. Ia, tau sina upu, muli. Ia, lau whai ngā malanga. Tau nuku manuia lau whai ngā malanga. Mātou te mana tua ma te talo pēr mō lo wanganga ia sa uma. Ia, sina upu, upu ulea, whatau waa. Mai ai mau nei mal whanau nei Australia, lo whaanga mo o tau uma. Mai e manuia fo ilu toi sau ninga o tina mala. Mai mau pēna mātou I New Zealand. Tata whaatase I nā, I ai whina ngaru lavaleo le atua. Tata whailoa I pēi tarasanga I asa uma. Ia, manuia le neisho taini, e whaas I fua. Beautiful uncle, thank you for everything that you've done for me and my family, for always welcoming us with open arms when we come for a visit in New Zealand, for getting the pua'a ready on a Sunday when I'm there because you know that's my favourite. Thank you also for the life lectures you've given me throughout the years, especially when I was young, and for helping me experience dancing and singing for churches, especially with Kawanga and Margaret, always telling us to koanga to do the actions properly. Always going to remember the memories that were shared, and I will cherish it forever. Gonna miss your smile, your funny jokes, especially your presence. And I'm so sorry that we couldn't be there before your pass. But you're in a better place now, Uncle. No more pain. We love you so much, Uncle, and I'm so glad that you got to meet Jais and Joe. Manuelo Malanga, Uncle, we love you so much. We love you, family. We wish we were there with you guys. Stay strong, and we'll see each other soon. We love yous. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Blow kiss. Hi Uncle, thanks for being such a great inspiration to all of us. We're going to miss your smile, your jokes, your laugh, and your caring, beautiful heart. We love you so very much, Uncle. Rest in love. Manuel Malanga, Uncle.
wish we were there with you to send you off. Also sad to hear you go with this. You're such a strong man, such a good dad, and a good uncle to us. You're such a funny man. You're always cracking jokes, always happy. We're gonna miss you so much. Watch over us from above. We know that you're in a better place now. We love you, Uncle. And to our family, we love you guys so much. We wish we were there with you guys. Stay strong. We love you, Auntie and cousins. Sending our love here in Brisbane. Love yous. Talofa lava, malo soifua maua, manalai mama, i tata wainga. Whatalofa atu, i le inga whanoa ia Ana, ma le whanau ia Monique, Tasi, Margaret and Tauvanga. Loto tele. We know Mala's in a better place. Sina moli maupu puu i le mamawhitanga mo le uso, ia o Mala, pe o toa. I've known him as ko'a all his life. But Mala was a man of few words, but his love for his family was massive, and he's going to be missed. And I just want to say thank you, Mala, for everything that you have done, not just for me, but for my family and for our extended family. Manguia kelelo malanga. We'll see you when I see you, so alofa aku. To Auntie and our cousins, we send our love and prayers to you during this hard time. We hope to see you soon. Love yous. Ingi kendi mangi kuna ko fuso kalanga ma ko ele o fai mo finga yasu ile kula ma fu I po le au kun sa o fkia ia si ka ko aiga ia ole anga ngi yaso ia va kusva mi senga mi soma fanganga ia ke ko umoro a fion papa au sila a mesi la vole fion futua o le za kauseli I le fion mara ko malo a mesi o le fanga pele ia me mongi ai o le ku o le malo le fion ia ku mara ko o le langia le o mo ko singa o fion comme ça Fioi sevi ko fafoi. O le langia fule o long pese, mau ko fioi maki, mala ko ainga samaki. E apa ko lie me fioi mukalo, mala ko ainga samkalo. Farfuoi le me fioi, po le mau ko fioi le anga, mala ko ainga sa le anga. Aero ko mua le, mau ko fioi le mapur ko yanga. Mala o le langia fulea o si wai ya rarka I ringo amkua le malu wharkolu ma inga lua alo mwhole o mga kule ngi kwaso le io le ale o asa o kala I le filia rosa o le au le kufia fo le vai mo I kanga ro langi pe o se sopo le mongole funga kia ka wa o va pe ke poi li se fam ka langa ni kos ka wa sa fa ma fo funga o se fa mai senga ia ke o ko umoro I sila
o le wala au pa ia le kua ia kua mara o koa. Ngā ku fo i e leo se whinga ngalo i ngā o leo se kako mo ngaku o le whinga ngalo whai ko kasi o le kua. Le ki ofe mei upo le kungu o le mua e le fuakia o le kia e le seua o le kao fo i ngā velo le mangi ngoa o le whinga ngalo whai ko kasi leo leo le kua. E le ai se kasi e mawhai o ngā kū ma ki ke aku. Manga kua fo i o le oki o le whai koa muri muli a leo le soifuanga olo o kangaka. A kako le ui le oki e le mawhai o ngā kako wa aia wha mungu yanga o mua whola le kua mo i kako o le ola e wha vau. Manga kua pei a leo langa o le kangaka o le mure whako le la au a le kangumia le whaku la au inga i pala no whaku e le ola wha penga fo i leo langa le kako i iai. Pea lenga o whapea ku ngi kai au, ma vei au masui o ki ngā mara whangau i au skari ngei, ma ko ke wha maisi aku. Wha maisi aku le ngāngo le kua ki ngā pukoi a kauwanga, i au loo maku mangkua, lava oi kausanga i a whaafua loa lo soifua, wha popo ngisi kausanga skele o lo soifua i maua ima whakanga le leimi whangau. Anga le lei fo i le kua iuso ma kua whawhinge, i le sunga le whawhingainga i a pae ma le wharikoa i a moana i a marosi o ruoloko i ngā ruenga. Pāwho i whika o i kako ua inga o whikia le apo i sao o le walaua le kua. Nei e leo kako i kakapung sa, kako o kangaka o le malamalama. Kako ke malamalama o le kako au wala umara walea. Pa maisi aku le kua no fionga ku ngala se pidi. Ano ngā ua ku ua e ku ngala o koa sa urua wawarua. Ngā o sau whaukuanga ku lalo aku i lewa fionga ku ngala se pidi i a kōru loko. Ko mo i le langi lau ko whawha le kua o lau whau kaukanga le loko. Au war kau singa le ainga. Mga kua e leo kupe por kamau a inga e whausie a inga mau kūma inga le lei. O lea lofa wha lea kua e kausie. Mau a ia a inga le e ngofo while mūma le ngofo while whaki. Anga le lea kua e leo se a liu a mai oe. Ko whai a ka leoa, ia, leva aso kako walwala. Se a salafa, kuru masio, ia e le ngalo o kou. O kulanga foi o iele o ngaonga ringi whamai. Ia o kulanga i o le mpai o hiskaku ngā whanga. A e saungia le kua se awala. E mwhai e o kako whisila whai se kaimi ruma. Ia o se mako whamkalanga leo a ve o masui whamawhangaku le kua i. Ia ki o kou umo o kako ua inga. O ai lava se o mwhai o ngā boni mawinga pe whalongolongo ringi pingi. Mori aku alo whaanga. E iai le whamawhanganga le kua, e iai le while mua le kua i o kako loko. E kusa ma le kulanga uo iai le kako ainga, iai mai kau. Ia se mako whamkalanga lea, whamanguia kele lava lea kua i New Zealand kongo le kako ainga. Ia saungia ma ka penga lea kua seisi kaimi kako ke wheloa iai. I ngā fo i lori vi inga ia kua o sumako whamkalanga lea ma lea nganga whawhikai ia vi ia lele whāse fua. Whawhine. A taro whatu foi le tina ia ana ma le whanau. E le tatu runga tau te mara malama le lei i le whaotanga le tua. Se aso fia, le aso e wala o mai ai lona matai e fui atu ia te ia. A wala tātou te whanau noa. Awa o le tātou tauru unga lea, le oti, a panga lea. O inu le
ti ngā ma le o le me le ta ua le oti. Ua o mai whawhi tauli, o mai whaingata o le mele tātou ainga ia whae e nunga o tātou unu. Tātou wawa ai ma tātou taula i atu i le atua. O ia na ia au maia o ia fo ina te toe a visea. Le toe au ngā mo tui ngā malane upu, tātou ainga, tātou on sae mo tātou lotu tele, tātou taunu unga lava lea, o le tuunga mau. Ia le e walau mailon tai o whapena ona au auna ma tautua ma whailona whina ngalo. Tātou te whanau noa le tinu nei, tātou te oi le ola e whawau ma le loto fia fia aisea. Ua walau mai le atua ia te oi ua e tā pena, ua e sa uni, ua mahe au ngā ruenga i le olanga nei. Thoughts and prayers from Sydney. Ia, mo moana whatalo whatu tātou wainga le nei tūla o le tai au. Ia, whamalulua te fōi ona o le nei o mele po e tuai ia le maua fōi whamtalanga i le mawhutanga ma, i le mātou fōi mawhutanga ma le uso ia ua toa tui ngamala. O se mori maupu upu i le mātou fo i mawhitanga, o se tangata e alofa i fo i teimi e ke i a ua mili aku mala pe ise me ma ke manga oai. I fo i si aso e te i a ua kua, ua laku mako karkara ngoi whan. E i fo i teimi e vili aku ai, aile aare karier ke fo. Ia kua ika ka malopa o le striskai mako koe karangoa kuai. Ai o se tangata e fatu ainga, o se tangata e whai mea maupopo, wha maupopo ainga. O lea lava le wha lave lave tupu mai i lea ma lea, e ti ngā lava o na e nau ma mau fo i lele lewa. Ai manga o aku inga mala, mako ke o e osi le ainga ono ole o sa menga ka o sagata e loto ainga e fia fai ainga o sagata fo e fai ainga lei ia o lo mato ia i lunga nei i le mei ngo o Kalakata i lunga o Aukilangi lo mako mai sa ili se pua e fai ai le tau mawhitanga i mole aso a tai au i ona toi sauringa ia tauia ina hanga leile atua ia iai pea ona a lona wha ma whananga i lunga o ainga le ngata fo i lea oe o taki mai ala ia tātou maua se ainga e fia se ainga whalwhani o lona fo i lea loto a le i tuua i tātou ono Yesu amene. Ia, whatalo whatu ia anga male whanau Monique, Tasi, Margaret ma Kawanga loko kele ia manguia tele lo whainga malanga uncle. It's never goodbye, it's see you later uso. Ia whatalo whatu io mate wainga pele i New Zealand ia amesele uso ya ana malfana whanau noa Vede ne taimbe watu se matata talama. Ele o se matata talama e fama funfananga ile uso ya ana matfana. Ona ole wala pa ia le atua i tamale a inga ya tinga mala utu sea. Matate abatu waile fama talanga pupu. Ave mato ya ave ama ava tuaise fam fananga ya te oi o au matfanau ya malisi o mato a inga no mato ya ile nei tula
Mātou te sa mātou fia whātasi atu lawa i le aso muli o tuinga mala e pangālea ua le tau lau wha moe ona o nisi fo i whama i oro a fia ai si o tātou atunua e mai se langi atoa. Ia mātou te talo i le anganga o le atua ina ia whapea ona Kamanuia ya tunga mala malan whainga malanga ia mawasona na fuanga tu mau le langi. Ia la avatu mātou pespesenga manisi o mātou mana onga ngolo na asu muli le nei langi o tātou iai. Ia ole a whaiatu se mātou ole a whaiatu sa upese. Ele umi se pese na kuku se pese la o whaiatua mo tunga mala whatou whaatua ia te ia. An moli atu o mātou ora whaanga mo mātou momo o ngatele mo ia. Ia so e tele sa tātou mafuta ai o tātou ina New Zealand. Ia. Tālo le atua ia lufangia oi ana man whanau. Maua lo tele. Wa me sea o tunga mala tu atasi o tua tātou o tu atele. Sa o ele upu o tu spaia. Ia e oti o ai oti o ele ali. Ia awa foi tātou te whanau no ai. Awa o tātou i unga langa lea le ne langi o tātou iai. Ele whaibu tātou le ne langi. Ia e tātou te whamue moe mo mātou te tālo le atua. Ia tātou whatasi pēr mo ia ia sa umaro tātou o langa tātou iai le ne langi. Le tu mau o tātou iai. Ia o lau pese whamawai le whamawai atua ia tunga mala i mātou uma man whanau. Kai ko pese. So fine a joyful ina emana tua ina mai te mo ita so fine a ore to so fine a joyful one. Now in the say see ya so fun. Ia manu ia tele la whainga malama tuinga mala. Mātou te alalo whatele mo oi. So whaasai fua. Whaasai fua. Whaftaile atua mo le nea wanoa. Te whatalofa tuai. Tu sai fo i ma le wala upa ia le atua mo i le tamaia wa toa tuinga mala. Wa toa ia te tonu i le neis furu tau sanga o mawai, e ova malis furu tau sanga, sa amata lava il whaingata alta mawhtanga. Ai o mawhtanga lava o lo ia ile alofa, ma o ia ile atua, e i uman manuia. E mamoli atu le anganga le whaftai e te oere tama, ma lo loto alofa, lo alofa whawhautua, a wāse le lei, le ngata i lau whanau, e whapea fo ia. I lo alofa whatamai e tea. Wo o e ta maftanga o ta oe o se tamai e tea. O le amisia lau tala noa mai. O le amisia taimi ma maftanga sa maua. Sa mawhai ona ta whaasoa i tūlanga ese o le olanga. I tusa lea ma e meise lava i pātua whautua le whanau. A wāle toma whainga ia sa ili silumana ili lei.
I le taimi sa tamafutai sa o talia oe o se tamā ia te au. Ma o te tautonu fo i sa talia, sa e talia o se atili ia te oe. O tūlanga ia o le a whaingatai o na whaangalo oe. Tuinga mala ia manuelo malanga. Ia maua sau no whaanga tu maule langi. Ma ia se taimi. I le toi tu mai o le tato whaola. Mole langi fōu. Tate toi whailoa iai. Ai whaftai lava mo mea uma. Mauti noa oe o se tamā alofa. Sa e nau i o mātou whanau si lelei. O i tūla ia whawhaingatai o na whaangalo oe. O le tuta mātou whanau whapena o na awai le whanau iti. Ia lato manatua ma ia lato remember. I hope that they, and it's us as parents, to make sure that they remember you and all the good that you've done. Thank you for the opportunity that I've had to be a son to you and for you to be a father to me. I will never forget it, and I will greatly miss you. May you rest in peace and love. And thank you. Ta alofa lava le te oile uso ana ia mori atu alofa anga ni tina ya Susana ia me se foi a inga tufulele ia viane po ta viane mare tausi ia mare a inga ia me se foi nei ti a kono patolo meuma ma nei ia me se foi fana mori atu vai fa ma fananga la ufionga fatua ile para au pa ia fo ia le atua i tama fionga ya tu mala watoa o le fionga le ali ia wa o bala au ia ilo na matai alu fa peona na fai no moli atu ai fa ma fananga ya mai se foi ia talonga ina ia maua se no foanga tu ma wilangi fia ai ia tuinga mala ma wangelu ma la upa ia uma i rangi. Alofa anga atu na inei, alofa atu isi atama o epi, ia mai se fo ia inga oro ina ia tunu mamau. Alofa anga ma ia patolo, se epa malfanau, ma au malfanau, mo oe le uso pele, po le uso matua, ia te oe le tina matua foi, ia manfanau maua lotele ia awina mai pea ona nganga paia te olua ma oto e manu ia ia fa moenga fa pea ona tato jai lila lang ia lo fangia ele atua hoa ile malosi e meise le ola malolo ina si tato tina e meise fo ina tunu Manuia la malanga i langi tu ngamala ambia oe o wala au mai lo na ali o lo fa peo na e fai lo fa anga atina mo oe le uso ya mese fa na wi sila ai nga uma lo ya tinu mamau to fa se fua ta sileta pa te me sanga ni malang ya tuma te lo fa anga ta fionga ia tuinga mala ua toa ia mai se foile e uso ia Anastasia whanau ngā Niki o Tautasi Margaret ia maripepe ia tauwanga mure e tue matu walufaanga maue soli no fuanga tu mawilangi lau fionga tuinga mala whaftai mo mea umalawa na e whaia I tutono isio tātou a inga, lau tautua, o le afu toto ma le afu lingi. O meana e whaia I tātou a inga, ia, manatu fōi o le a mawasa uno fuanga I le langi, wa tautalanga luenga tangata I lalo nei, whaftai lo walofa fōi Septama o Analosa Christina, ia, sa e finau lava I se mele lei mo ia o lona inga ia losa malele
ia le wai ua ngaluenga ia manuia mea uma ona le finau o lau fionga a me se fo le finau o lau fionga tono le ainga siau whanau pele ia me se tolua le uso ia Anastasia mo le tuai le anganga whaafitai ma le whaamawhanawhana le uso ma le whanau a pea tātou talisanga sa tui nātu luma ia Yesu anga alofa mamana na ia pai mai ona au malu ia le tātou i unga uma lava lea e tasi pa pea ona tātou le atua na whaia i tātou ia o le atua fo'i na titoi avatu i tātou pa manuia le atua waani fufuanga mani wha moemoenga i tonu so tātou a inga ai mai se le wha mai o lo ina i tunu ia wha pea na pui pui o tau u marava ina i tunu mamao ai mai se ai o uso tu angane o lo ia tunu mamao tu whaia le atupu e asosi man whanau i tu angane ia o Cristino Paulini man whanau ai mai se fole uso mai ainga i Australia ia Cecilia masafanua alu man whanau ai mai se foi taposa ia Celestina Solomua man whanau o Estio ma Caterina mal whanau o i tutuila ia mai se foi mātou i nei pātolo ma le ainga ma le whanau lo fatu foi Satama ia losa ma Augustino lo au mau ia tunuu fafo au alava suenga se manuia laulangi nei ia ai mori ato mātou lo whaanga mātou pese pa mawhanawhana atuai ia fionga i le uso po le wharitua fōi o le awao ia Anastasia Manofualo a mai se ai le malanga i le langi le fionga ia tuinga mala ua toa mātou manatua pea oe ia unga luenga o awanga malie o lau timai o lau tu alalo malau unga luenga sa whapeo na tauti ngā ai nei lalulangi. Moonga sa molia italo sanga sana na fata sile neyo langa alenei uwabala Fatu ya Anastasia Malifanau sekua Maya malang ya tungwa kuman malifo li tawjang lelo matsu malana mo limaw
Ia se foi tele me tau sanga tele matu mafutai ma tina mana ana. Ai whātai bon mea ia matu whanoanoano matu alafu istatasio sa matu mafutai aso tele tau sanga tele masile tele. Le Facebook peses ule alili mo tunata. Atai ana usap oleh saya buang itu mau saya buang nya pauannya onsak motuan matu sama tinggal malah ya soitel sama celi manuia matu sama pauannya dia cuma harus fisawa fasamajit ya ukiri ikela wa utfia ya ilai tawa tuaile le tensini le fai ainga le auni falo sa tamai ai ustai tau fai ainga oli mauli matu pesi mesi ufanau le fia monga samoria italo sa Ya, fatalo fatu ma to folo fatu se tatu wanga New Zealand. Ya ya to lo fe ngai mo le tape le ino le sofia o le fiona ya tu no malo to. Ya mo si datu ma to lo fanga le ngata o se tatu tina ya fa pe foi ya ana masfanau ya Monique o tasi ya o Margaret ya matawanga ya ro fatu fo i mo to umolo ya ne yaso le sofia o le fiona ya tu no malo to o fatu fo ya anti tulu ya miso na ya fa mafan fa na ina fo ya tatu wa inga i New Zealand anga le leima le soson mai o le mana o le tua ya to fa ta lo fa mo fo lo fa tu le fo ya so fo lo fo le li sta to ai ngai New Zealand o to fe ngai mal fa la vela ya me se lo fo ya so ta tu sina ya ma ana ya masfa nau ya Monique o tasi o mako mo ta ta lo fa mo fo lo fa tu ni ta fo lo fo le tua ya o fa manu ya ngam ya mo sa mo manu ya la bala molanga uso tinga malo lo fa fo i tatu wa ni New Zealand ya me se lava ya so tatu china fa pe fo ya ana ya ma fa na tasi ma ma ko ma ni ma tawanga ya manu ya la sofia o to ya so fu
fia ya Yehova o ia o le papa o lo tato o lo tanga e whaava vaulava ia tato o atu i ona luma ma le vinga ia tato avatu i le atua mamalu o vavenga ia tau atu ia i folela lo langi uma i le atua o atu maua ngongoro mai le sami mala au ia tau fai pati o le atua e sili sili mapaia o ilona ao o mea loloto mata uti alona poto o le sami lonoto mao o le langi solo mata matangi e fa se imana va mai ole ola o ile atua ia i folela lola ni uma ile atua o atua sami mala au ia tau fai pati e vavu pulaina e iova o e wa tau aso e fatu saoina o e ua whanu no e alofa o ia malea